Assalamu alaikum. Aziyar video óilde diarrhea ba galamani loiyóre. Aziyar video mazé saiyúm de diarrhea hodhoilla asé, diarrhear lokkón ki, diarrhea óile ki gora foribó, diarrhea óile hon bocór maincóttu hondilla lokkón ókkol dahá dit fare, e bicói aziyar video mazé details bafe alosona gora óibo. Hétolla bóli video ware share gorí, channel ware subscribe goríballa bekkúnore onuród gora zar. Tóile añára cúrur mazé saiyúm de diarrhea ki. Diarrhea hoóde ibá 24 gónthar bútore tinbar ba tinbarottún bicí zodi faní faní zodi honó maincé baáre zadde zodi óile ibáre hoóde diarrhea. Ek nombor óilde zodi añára oforickar faní hái. Dui nombor, añára zodi háraf hoñsora zodi hána háidde óile. Tin nombor, añára hánare gúri di norakí agúijja hána háidde zodi óile. Sair nombor, añára zodi foñsá bací héndilla zodi hána ókkol háidde zodi óile. Fañs nombor, añára baáror ze zagar mazé masí boi fare, héndilla zagar mazé duandarat besa kina goré de, héndilla zodi añára hána ókkol háidde óile, añárattún kúb cohóce diarrhea óit fare, bacteria, parasite or karon. Zodi honó manúicottún diarrhea óiye de óile, manúic íbattún bumi yó tákit fare, fekéna óit fare. Diarrhea bicí ói zargói de zodi óile, manúic íbar samrare than dile aste aste zaibó. Fura fuain óidde zodi óile, matár dut duittu hémmikka golibói. Bicí fanir tara lagibói. Suk gañtot fori zaibói. E dóronor lokkónnun dahá dibó. Bicí diarrhea ónor karone gaattún faní homi zaigóiyore, kidney haz gora bondó ói zaigóiyore, manúic íba mara foijjonto zait fare. Diarrhea hoóde íba keéngorí fara, e bicói ebar zani aiccúm. Diarrhea hoóde íba uggúa manúicottún uggúa manúicor hañsé kúb cohóse farai zagói. Keéngorí hoilé, ze manúicottún diarrhea óiye, hé manúiccúaye zodi fekéna ba bathroom gorónor fore cábun di hát nodúwe de óile, hát ín loi honó kissú touch goijjé de óile, zen naki faní, hánar jinis zodi touch goijjé de óile, ín ar uggúa zodi gom maincé háiye de zodi óile, kúb druto manúic íbattúno diarrhea farai zaigói fare. Yíanor facafaci honó diarrhear ruki zodi fanir górar mazé zodi hát diye de óile, diarrhea zibanu ókkol ekzonottún ekzonoré farai zaigói fare fanir maddóm diyóre. E hána finar maddóm diyó fare. Tóile ehón saiyúm de diarrhea óile ki gora foribó. Zodi honó manúicottún diarrhea dahá diye de zodi óile, kúb druto hospitalor mazé loi aibó. Hospitalot anar facafaci boro manúic óiye de zodi óile selen hábaibó. 6 maicór nisor fuain zodi óiye de óile hospitalot anar facafaci maar bukor dud hána bondó nogoribó. Karon uggúa diarrhea rukir zodi selen ba maar bukor dud bondó gorí dedde zodi óile, ei manúic íbattún córilottún faní ókkol bair ói zargói de yíanor karone manúic íbar kidney fanir mazé baci nofaribó. Kidney baci nofaille kidney haz gora bondó gorí dibó. Kidney haz gora bondó gorí donor karone manúic íba ruki uwá mara foijjonto zait fare. Tóile ebar saiyúm de diarrheattún keéngorí basi faribó. Diarrheattú basonnán kúbi cohóz, hoekkán cis mani solile diarrheattú basonnán kúbi asan. Ín ki zani? Ek nombor, nirafot ba safe water zodi añára háidde zodi, ortát forickar faní zodi añára háidde óile diarrhea kolerar moto biyaram ókkolottún añára kúb asanor sáte basi fari. Saf sutura hána, kúla galare dúi háibo, hánare gúri rakí, hána fakaibor age, hána baribor age cábun di hát dúibo. Letrinottú bair ónor fore honó kemikel ba barir acfac fuaindóre forickar gorí donor fore cábun di hát dúiyore diarrhear moto biyaram ókkolottún kúb cohóse basa za. Acá gorír onora buzí faijjón. Aziyar video e foijjonto. Endilla notun notun video ókkol faibolla bóli channel ore subscribe gorí video ore share goríbolla onuród gora zar. Assalamu alaikum.